bangke kita assessment of growth in children ku koson si osomara tum a growth ni tum keleng mala hai so lama bang la so module bang bang sidolo la pen la hai ko ni tum anganwadi workers atuma phansi tami ni tum training chipi pon bom la pen la puson si chu ke dam tanga check log sa check luke ni tum growth monitoring si tami claim lo la sila hai ke module lang si lo belek lo la daga bang ason dolo la bangke anemia ke so pen koson si adolescent girls la pen children atum han ko puson ben si ka prevent jima puisia module lo itum doctor ke kali tema si tami emethang kachiri pen ajok emethang asapo knowledge ke do pen ajok si tami prevent un ku permanent si ni tuma khan ke than pon dia jalo la bangke preparation during pregnancy for newborn care and family planning ku la dake tok ang lo pregnancy atuma khan ko puson si ke care nangi ma newborn baby tum han la pen family planning ko son si claim nang jima ku puson ma itum planning depend pen dolo si tami planning pa melo pulote life ke pulo ko smooth chetiti keran la so permanent lo la pen ko la so module do thulang la banke identification and referral of sick newborn mane osomar jotmo pen si tami so that titi somar tum do ke di jotmo pa pen si tami ko pulo ko so that titi la sila hai tum han identification nang ko la tum ke so lo puchini pen lo pulote koson si osomar tum han ko so hospital si konang jima ba ku puson si lang nang jima mane hospital le aprang le tong te aprang anganwadi workers atuma bang hedi la pu asap knowledge pen hedi elom so la ka prevent dun thekje phan hal hai aphan kitab lo la bang ke module asia guidebook asom